KATV news along birta kilang do anaphan nili dengmir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo. Birta do an angton pen arjusuna. All Party Hills Leaders Conference thi hekpen APHL siatum khelong ri kacherai kompen rengdok rengni lepen kebangjia ovia phan kamatha pen cherok tok amei pedopon bomsi rong atok ano ahok pet alam kachini pen amethang anam ke so bot phere re pinra ningke hangateng pen ke jogjia phansi than pachini pon bomlo Karbianglong pen di mahasaw lapen West Karbianglong araratum khela pen longria phan kaching honvek lapen ahok hia bang pho phan MP kache toidun ronga jok India ki jok kelong non an ningkan trok sikebra hini playing data phita Karbianglong abang ke hemprek long le detlo la so pen det long ri ke jok wan ke long jia phan pura APHL sia hin pen Karbianglong pen West Karbianglong adak bike ke pache jenga sai dengpon lo are bangso bike ke pache jeng ke damtang thereponi phaipli arni anabang ke Hamren rong sopialong an pale damsi rat pen chingki je than pon renti bangso hut sersing bekaning je pon atengke non BJP pen MP kilik along kacho toidun lake KACEM Amar Singh Tiso Land and Revenue kelang angbong hawar arat longle pata kelong le hangjo pen danglok krong pli atobar along pen rat along le kidun anam anta kichupang lim thektik abang phulo lapen Indian National Congress penta Jongsi candidate chepeklang dun pulote kona aso akhe avot BJP pen chethak poputa pherangke angno ningjepon itum parliamentary struggle itum arti include pen Karbianglong rat timang tai hemprek selabang so hemprek kang tim piniar ni na timong gelang ningkan sok sikap rahi pleng etlo political party ke bang ulo bentam pomlo ASDC da ruling no rat aphanang khan no hemprek men pen rat titu tum sita rat nang chungki Rasong laksi Kongres apan niji mini pusi Kongres antai tum pihai le, saya alam nangtong tujuan le. Rasong laksi tum sabka sat sabka vikas ni budi kipi dana jok. Itum hanta halap Rasnath Singh kami nang cak tikang lo, LKR padi nang cak tikang lo, tapi langsung sa Amit Shah nang cak tikang lo. Malah hui nang jok rat tum aning kecet hedo lo BJP hai. BJP ke duar ni husi itum la hemtek long tu gon husi. Borin Singh beki hai pihai lo. Sita pini ningkan cap leng ada kita itum apa nang chong kibiat lo. Hamren rong supi multi-utility building athengno apharla along bike rally pen kebang APHLC Tiripi Youth Wing Kongchun Bang Sersing Bay LA Youth Wing Kongchun Bang Chesong Bay Socheng Constituency APHLC Mepu Bidya Singh Teron Rapchun Bang Tenison Timung Recording Secretary Ranjit Teronatum Chetongdun Khelong ri kerai kom jia phan APHLC pen kache toidun je ai kathara phan pe hainang Shiksedo long leaf, Habibin po long leaf, Karbi ronga sarame long leaf pu hang sarlangsi par ompon. Tiga lagi lamcak junjungan agam seklem berji salang ni lamcak. Tapi orang itu siapa bang tu kursi lagi rata cini lo, orang kita long take tu kursi, kita mahin tengah tu pan terkelar lo. Tapi orang six sidu orang teng pensi, Karbi yang long rata pan, mati lima seorang rata pan, dah Karbi yang long rata especially itu. Six sidu orang teng arun selam si. Separate electoral rule. Labang ke claim back po. La kici so don voter list pun amin kan kana sai claim back po salang ni macam tu lo. So lasan taxi Karbianglong along ni podizim thepik amithang nan kido ba arling ke thetum amithang apuria la fansi contract tunan sakuri Hamren pen Danieling hi Karbianglong TV Pen kapang chengpon Church of God Karbianglong district ahin pen patirpi ponsi tapat amondoli along ingdeng pho ningkane sek amepi pamanpon bangso teng pen kedamtang thereponi phai ke thom arni an mesen pensi pamanpon lo bangso mepi along dipu rong thesu daldali la pen West Karbianglong angkang pi Jordan thepailangso Larsing Church of God Mission Center Hamren tharmit langso pendanglok ke ongdung atum chetongdun Bangso hut ning chepaning ding pen le donon Jacob angdeng pi pho angdeng so troxy along pen athe pi en ponsi jumisen pen arnamalam the than par jupon lo
Labang so ang nickname ke Matthayos ang ding pe ke thom ang ding so Chris Roxielong se podam ji porna jis pulotang te chiter kang der po tumi pinta nili ruili thotlo labang so amuni datum korti bang hinita a provision kam ki claim bang ke ok ki turakam ape so ka chipasai tame ok ki turakam dan si chipasai lo lapen salomi lapen sebidi atum aning charong ong amat arnisiani ke ame thanga sumar jisu long kidun aning karong ong amat jisu phan kipu online booking lata o jisu mo sininta lilo tante la nisu po jema bang arbi pangminang la jona bang arbi pangminang de hasininta online booking lata pensi lagi jisu pulo batu ta lata ini gune de kita tapi malah ke nisai diklaim ni kam diklaim ni hukum diklaim tu sini belum jauh May ke doi sek arnama phan kilun ke rokar cho sai amo Church of God Youth Department Music team atung pensi arnama phan ke rokar cho lun lokar Labang so may pi ki bialong si Church of God ni Marlia tumpenta ningkane sek ame pi pasik dun si chetodu ningkane sek ame pi ki bi kapechun jia phan Church of God Karbianglong district at tiripi anparta tapat anam amondoli tirika matum chetodun si may pechun lapen ame pi along Reverend Tilson Rong pi Reverend N Ilin Inki Reverend Albert Rong hang pendang lo ki ongdung atum chetong dun si Mesen pen ningkane sek ame pi pachun ko Hamren pen Danieling pi Karbianglong pi West Karbianglong arlo kidamtang penang anapora hut aron repen kipon kivan akile kilit piga joksi towar ki misen avidetlo la soputhak towar lapen akhia dat kana hok thetanlo Karbianglong Autonomous Council of Han Thangnat Revenue Kipi ka vedet ajoksi KSA songpen lahaya sailang no ke claim ke pa vedet jia phanpura WKA DC Krishna Barua arideng lamhoi kipidam Pinpur me arlong ke lokeroi ponjia phanki Priyanka Priti Barua anchotsi kwarjait kipur ahukum longchot bonta penang anatum ke thangnat aloka vepensi rongso rongbot atok anota harlong ke lokipur patihurnut anpin lapen halapu long ka penan natural resources do pik aso natural resources ta aron kalipin ben ke claim tum do pik pos nil tum bangke labang so aron ateng ben si kam claim nang gi claim i pusta jai nil tum pini mention pon labang so illegal transportation do pik ile tum isia district ituma district pen kaprek state long so hor muke dam do sanil tum pinadi ben tame outpost long same tum than pachini bom lo upoi pit same la outpost tumang sama kam claim credit a duty check claim credit pasi bini tum labang so pini arni kemiason ni tum che theklong si bang lo je administrative atum phan itum isia lo ke pl sonan lo da illegal transportation number 1 ke cattle transportation la ta isi lo la pen number 2 la harlong ke lo ke phur halabang ta aron kalipin pen West Karbianglong ke along with alang li Priyanka Burua alang li anjot labang so mining order ke doge stapini prek jam along stami labang so harlong ke lo ke phur bang sai claim bom lo last time tonang ji ate la people toning pu bangke lagi illegal pode council lo phan thang revenue oi pin lo da itu ili tuma natural resource ke igbom sa council tum revenue long le dat pote lage le tum ningduk me alam number 3 bangke sancti supply same chalan than thi pen ki transportation siki ong lapen dak sonlo pudi award at ti labang so award ludet so trucks pen ponpo towar hayaran da final lablo nitum langdam dang tamoy boithalang so towar usame non het jong ki bonai towar same labang so award ludet ta join pensi labang so towar piniani henopi khangjang lo
pu chainong ka supply pen chenglok aron re pen check tereng la pen anam ki so thengpi angtan ke padam do pik hangjang lo pusi KSA pen thanpon bangso puthak ke khangjia phan DC pen lamchak chipidun si bangso sai ke pangton jia phan chechakdun KSA pen lamhoi ki pi ke pajera tengsi law and order la pen administrative atum methanga sai klempon pe pulote kewang jiarni ke KSA song pen sodak kache song pedoponji pusi alangli tumpen kachingkrin alamthi phirangke angno than pachinipon Hamren pen Danieling hi Karbianglong TV Pinia Berta Lapuan si Kangton Iklo Domi Thak me Kardom